Sumindara dangalong COVID-19 na keso ki umplu bajok penang an raratum ki duk kesung pendanglok ki ongdung raratum COVID-19 na keso avur ki longdun pen apran ki dam nang aphai setame ki ongdung dolo. Bangso pen chok vek nang Jipura India Sarkar pen matha ponsi COVID vaccine mate ingprim paklang ponlo. Bangso ingprim lake Covaxin la pen Covishield henlo. Bangso ang prim klang therapy ke ongdung raratum along kachi thang tap ke ongajok ingprim kachi pidun jia phan ke hai he tumsi ongmuna ka sonsi thek pon longlo. Bonta India Prime Minister Narendra Modi hukumat engpen kedam tang phaikuni ni phainer kebarni pen har ghar dastak po thepi en ponsi rongsorong boraha waralong anta COVID vaccine kapale sai deng ponlo. Bangso har ghar dastak asai ke denga porahut Asha ANM GNM pendanglok se kelang asai kamalong kachirap duna tum pendanglok BLO tum pensi bangso asai deng ponlo. Oh, nilihin pen Manila Assam government pen ta niltum khan pressure rason lo jur pilo lasi nilitum la 8 November pen 8 November pen lo la har ghar dastak pu la so program niltum cheng lo la so program ke la ANM baido atum la pen ke asa kormi asa baido atum la pen ke alogot Angonbadi workers atum la sob chirap si ahem dam si khobor en dam lo arong tin lo ahem tin dam si khobor en lo da ko anam amuni doma 18 plus 18 years pen attack an ko an amuni doma la hai aphai en si ko an chipi pedolang ma la hai hisap en si sona kam klemik bom lo. Bangso pena PP ni an Karbianglong district along setame phan trokner kep mate 80% an COVID ang prim kachipia phaile ponlo. Bangso ke lelong lake Karbianglong Autonomous Council CM EM lapen MEC tum nang kacharab duna joglu pusing District Immunization Officer Dr. Durgeswaring tipen thampon. Lasi non nitum non an ke performance 80% and sapo abisi chatlo la pen ke en ebang ka ing ar chat lo la so putha ke la non ilitum Karbianglong Autonomous Council CM ke hai pen chenglok EM Saratum la pen ke Honorable MSC atum gutei dang chirap chitudun pen si ilitum la wrong group anta injection ke en ke apai bat bom lo la sini tum ining arong ason lo non ni tum 80% ke sab o bisi chat lo Kedam tang phaikuni ni phain koroner kebarni an kadok ave lak lira suri pli kebra plira pharoner kebra in koroner kebabang phubang phiatum vaccine ke entangang bongpen Covishield ki pipona phaila ke lak thomra suri pli kebra trokra pharo pli kebra sir kep lapen Covaxin ki pipona phaila ke laki sira suri phokebra plikebra pharosir kep an pipon longlo pinian COVID-19 vaccines ke entang total grand total ke 4,44,828 an plegi tang lo asong bong pen Covishield pu abang dos kipitang la ke 3,46,290 an pilo lapen Covaxin po bang 1,54,910 an atumian 28 November an nitum pilong do non hithi rui an lote Karbianglong alo bangke phan pharo an tangpon po lapen kaduk avera ratum sidame bangso long nang kachirap dun jia phansi DIO Dr. Imtiasang Hopen kachuni ripadupon si non irui niang bong te ni tum kapatang edji phansi ni tum ning thelo lasi rat atumta lasi nawi tum akhanda chuning dilo ni hin pen la non 10-20% dolang lasi rat atuma phanta ke hai atuma phanta lutte phanda nili pensioning dilo antunta aru nang chirap chuchi to dunte nitum ilitum
100% aphan chuni po usini ning don News report Longsodaring T Karbiang Long Live.